Faatalofa atu foi i lenei foi itula i le Suafa manumalo o Iesu, avea foi lenei taimi e mafai ona maua e tatou te fetufaai ai i le Lana Afioga Paia. Tau ina ia faamanuia le Atua i lau faafogafoga i lenei foi itula. O Iesu le malamalama. Ioane 8 fuaiupu 12, O au nei o le malamalama o le lalolagi. O le mulimuli mai ia te au, e le savali o ia i le pouliuli, ae ia te ia le malamalama o le ola. O le molimau lea a Iesu ia te ia, o ia o le malamalama o le lalolagi. Muamua Ioane lona mataupu muamua, o lo o molimau ai le aposetolo, o ia lea sa i le amataga, na latou faalogologo i ai, na latou vaavaai atu i ai o latou mata, na tagotago foi o latou lima i le lokou o le ola, o Iesu lea. O le feau lea o lo o taumafai Ioane ina ia tau mai ia i tatou le au kerisiano, ina ia tatou savavali i le malamalama, auā o Iesu o le malamalama ia, e leai se pōuliuli o ia te ia. Fai mai Ioane i le fuaiupu e 6, Afai tatou te fai atu ua tatou mafuta faatasi ma ia ae savavali i tatou i le pōuliuli, ua tatou pepelo ai, ma tatou le faia le upu moni. So o se tagata kerisiano e manao e savali ma le Atua, e tatau ona savali i le malamalama. Leaga o le mafutaga ma le Atua e le faia lea i le manao o le tagata, a o le mea e finagalo i ai le Atua. O le molimau a Paulo i le Roma mataupu e 12 fuaiupu e 2, Aua foi tou te amio faatasi ma lenei lalolagi, ae peitai ia liliuina i le toe fuataina o outou loto, ina ia outou suesue pe se a le finagalo o le Atua o mea ua lelei ma le malie ma le atoatoa. O le toe fuataina o tatou loto, o le gauaʻi lea ina ia tatou savavali i le malamalama o Keriso i aso uma, ia gauaʻi ma usitai i Lona finagalo i aso uma. Fai mai le fuaiupu e 7, e faapea, Ae afai tatou te savavali i le malamalama, ona tatou mafuta faatasi ai lea o le tasi i le tasi, o le toto foi o Iesu Keriso Lona Alo e faamamaina ai tatou i agasala uma lava. O le taua lea o lo tatou savavali i le malamalama o Keriso. E mafai ai ona mafuta o le tasi uso a kerisiano i le isi, e aunoa ma ni feteenaiga po o ai e lelei, po o ai e sili, po o ai foi ua sao. O le a tinei ai foi galuega a le pouliuli, pei ona i ai le mulilua, faitaaga, amioleaga, faitogafiti faataulaitu, feitaga'i, femisa'i, fevaevaea'iga, maseiga, onaga, poula, ma le tele o isi mau mea. Fai mai Paulo i le Efeso 5 fuaiupu e 8, Auā sa outou pouliuli anamua, a o lenei ua outou malamalama i le Alii, inā sa vali ia pei o e ua malamalama. Ioane muamua fuaiupu e 4, Sa iā te ia le ola, o le ola foi o le malamalama lea o tagata. O Iesu le Alii o le ola, o le malamalama o tagata. O ia lea ua faaolaina ai i tatou ina ia avea i tatou ma malamalama o Keriso mo isi tagata o lo o i pouliuli o latou olaga. Mataio 54, O outou o le malamalama o le lalolagi outou. E le mafai ona lilo le aai ua tu i luga o le mauga. Fuaiupu 16, Ia faapea ona pupula atu lo outou malamalama i luma o tagata, ina ia latou iloa la outou amio lelei, latou te vivii atu ai i lo outou Tamā o i le lagi. A tatou savali i le malamalama faapei ona i ai o ia i le malamalama, o le a tele ni agaga e taitaiina i le ola e faavavau ona o le malamalama o Keriso i o tatou olaga, aemaise le galuega a le Agaga Paia i le fesuiaina o o tatou olaga. Afai tatou te faapea ifo e leai sa tatou agasala, ua sese ai i tatou ia i tatou. E le o i totonu ia i tatou le upu moni, o lo o savavali foi i tatou i le pouliuli. E tatau ona tatou iloa o tatou o tagata agasala, tatou te manaomia le malamalama o Keriso ma le faamagaloga a le Atua. Fai mai le fuaiupu e 9, Ae afai tatou te faaali a tatou agasala, e faamaoni o ia ma le amiotonu e faamagalo ai a tatou agasala ma faamamā mai ia i tatou i amio le tonu uma lava. O Iesu, o Ia o le malamalama. E tatau foi ona tatou savavali, faapei ona savali Iesu i le malamalama. E tatau ona susulu atu lo tatou malamalama ina ia faapena ona tosina ni agaga se tele i le Malo o le Atua, ina ua latou molimauina ma latou vaavaai o lo o ola Keriso i totonu i o tatou olaga. E faamanuia le Atua i lau faafofoga.